Hello, Mising régam kumríksudung, ngo Runam Doley, ngo Runam Doley Official YouTube channel so paku lékoda appíngé masin asang maso lékdung. Silo guys, ngolu ajjauko mane Bohag Bihu ngé jihetu dumdum déko aimala ngolu ajjauko moinsuka émna gípam né irung guys. Nolum pak déko aipamna sesta é, arík paglaran addíngko déko aiyé guys, nolu video sém last do kabilangkasa. Okay guys, supak ngolu ukum pítak kubong, dumdum dém somo pamo gela bomtak kubong guys. Ngolukké bomgé kula hén aiyopé soto bong ngo gímangé ida. Dumdum dém langgela ramu gípangna. Okay, so nolum ngo sonam ko sin ajjau dekwai, ngoluk dolu tok sonam to. Guys, dumdum sonam démpak dekwai bomna matai, kintu dekwai latuma ki korim. Soko sin mani mapésa.